tŷ llawn, hi gofio safiad a'i lun a trefor Beasley yn gwrthod talu treth, hyd nes y bydden nhw'n cael gwneud hynny yn Gymraeg. Lori o flaen y tŷ, gŵr a hethu a dynion cri yn cnocio. Papur gyda stamp arno. Wedi dod i nôl y piano. Lle mae dy piano di mynd delydd fach? Dim mwy o rwgnach am ddysgu nodau mwyach. Maen nhw yn ei hole ac mae'r drych yn ei breichiau. Anreg priodas gan berthynas. Twll yn y wal heb gymwynas. Be wneud i trefor cyn cwrdd, cyn pwyllgor, rhag baw y lofa rhagor. Cadeiriau y tro yma, ac yn gwmni iddynt soffa ar y stryd tyrfa. Lly'r eisteddi di a'i lun ar ddiwedd y ddiwrnod blin wedi'r byd y drin. Maen nhw'n cerdded o'r tŷ gyda'r carped. Mae'r llawr mor galed. Adlais gwag i'w glywed. Lle gei di gysur y lydyr, dy dad gyda'i bapur, dy fam yn sgwennu llythyr, tithau ar dy fol ar lawr yn brysur. Ac eto trech oedd ymdrech un teulu'n Llangenech, na lori a het ddi, dynion hys a cyngor glu. I'r piano ddiflannu, pedwarawd Cymraeg sy'n canu, a'r iaith sy'n dod drefnu'r tŷ.